Nyob zoo na, nyob zoo txhua leej na. Ntawm no. Ntawm no peb tuaj txhaj tshuaj na. Peb yuav tsis pom kev tuaj txhaj tshuaj thaiv kab mob yom. Tag nrho cov no na, cov tsis pom kev na yom. Ntxuav tes tib si yom. Yeej npog ntov npog hov ncauj tas li na. Nplooj, no na, Nplooj Yaaj na, ib tug Hmoob na. Wb ob leeg tsis pom kev yom, wb nrog Nplog tuaj xwb yom. Nej, no na Nplooj Yaaj yom. Muaj dab tsi mam li sib thaij peb saib yom. Peb saib tej no mus na, peb tsis pom kev peb yeej nyob nyuaj kawg na. Vas thib 26 lub 5 hlis rov tuaj txhaj ib zaug ntxiv na. Hnub no yog vas thib 4, vas thib 28 yom. Vas thib 28 4 hli 2021. Peb txhaj tas na, peb tuaj thib no yog 10 tawm leej na. Peb tsis pom kev kiag ntshe 12 leej ua. Ib txhia pem tsev tas ces tshuav peb cov no nyob. Ntawm no yog hoov mos Moos Cas Thab Npaum Lis. Tso sab tom no nej saib yom. Muaj dais pom? Muaj dais pom? Muaj los muaj pab. Muaj no hais peb neeg. Peb mus tsev no na, ที่นั่นนะ เป็นด็อกเตอร์บ่ โดย chief เฝ้า เอามา Mus na, peb mus tsev na. Npaj thwm vaj kawm dawb. Ne. Qhov nyaib nyaib ne. Tig kuv. Tham no. Tsis sab nraud na, raws peb mus saib na. Nplooj, thwm hov me, cab qhauv. Nqis ntaiv na. Peb sib tuav no mus xwb yom, kuv tuaj tom qab tej nej tsis pom kuv na. Sib caum sib caum saib na, tseem muaj ntau yam xav kom nej pom na yom. Hais tias peb ces tsis pom kev ho ua tau dab tsi thiab ho ua dab tsi dab tsi na. Yog hais lus pab caum peb thiab yom. Pab caum thiab, pab nias lub caum peb thiab os. Peb muaj dab tsi los peb ho tso tso rau nej sawv daws nrog peb saib thiab os. Yog kawg. Tsheb tseem lem lem sub. Nce tsheb na. Mẹ cho video Yun hay lưu đây.